Sericulture ECC asai hem kimi kangpu. Hidipi Afforestation Range atum Van Mahotsav katalon dun. Kardom, Time News TV along pen neli adap abirta thanbangpi, nelimen Puja Terangpi, lason non birta angton pen arju-ik sena. Jakhong 18 adang kedamtang Jakhong 1 arni pen Jakhong 7 arni an mate hini arui apharman Van Mahotsav arui pusi hotlo. Laso ateng Karbi Anglong along tame KAAC Forest Department Hidipi Afforestation Range atum pen patirpisi pini Jakhong 10 arni Kuligaon Afforestation Sub Beat along Van Mahotsav katalon amen pen thengpi aklim keron asai denglo. Laso asai thengpi aklim keron asai along Afforestation Range Ranger Hemokanta Ingti, Forester Dhoneswar Teron, Forester Longbir Ingti atum pen jalinsi Kuligaon Sub Beat Forest saikhi atum cherapdunsi rong 200 sose athengpi aklim Kuligaon ahavar arat atum aphan rondunlo. Van Mahotsav katalondun along Ranger Hemokanta Ingti tame chetongdunsi saikhi atum aphan sai keklem along aning parongdunlo. Pini Van Mahotsav katalon along keron rong 200 sose athengpi aklim tame nelitum Hidipi Afforestation Range along thengpi amu van pen parisi athengpi aklim pathe pen pini ronlo pusi Ranger Hemokanta Ingti pen nangpachinidun. Karbi Anglong ingnam thengpi thengphrang aphi ong virbom tanglo. Lasi thengpi thengphrang kepavirvedetji aphan kadokave rat atum tame keraikomji aphansi bor-i nangji. Athe ilitum thengpi thengphrang ave pulote monit atum pen chenglok marat mareng tame tomon kave pen reng un-edetji. Lasi nelitum pini bangso Van Mahotsav katalon along thengpi aklim keron an setame methang methang ahem along che-e dam pen pareng nangpo pusi nangpachinidun. News Desk Report, Time News Diphu. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparo Jakhong niphai 10 arni adap porphai 10 malom pen Lahorijan lapen Hidipi along kedo Sericulture ECC asai hem staff quarter lapen rearing house asai hem kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Sericulture IC Lunsing Teron lapen EM Surjya Rongphar atum arideng pen ingpupon. Bangso Sericulture ECC asai hem kimi kangpupon amei along KAAC EM Lunsing Teron, EM Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar, Borjan Mondol Konchunbang Philip Teron, Borjan Mohila Morcha meiphi Kalpana Tissopi pen danglok Sericulture saikhi saiphu lapen kethe kiding atum chetongdun pen Sericulture ECC asai hem kimi kangpu mesen pen pachunpon. News Desk Report, Time News Diphu.